الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga taymanghud agama Islam, muna-muna sanglit iban pudji pa Mahasuchi mating Allah, Tuhan mapatut pudjihun, lagguun, kabugaan, pagtawakkalan, pangayuan, labi awla pagtag-ipunan, wayruun dugaing malaingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hisiyu-siyu dayn ha manga ipun niya, dayn ha manga kaibanan, parwagen sin ibadat nasabbut ta yadtu, pallingun nila madtu, papiyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bunnal tuud in sila nakapagshirik pa Allah Ta'ala. Dayn ha manga kabuga', mangi' manusiya' miyuga', mapuas dayn ha Allah Ta'ala, dayn ha manga shirk. Sabab in patut kabugaan tuput Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn da isab kabuga' sin manusiya', amuin magdatung, bukun biya' buga' amuin laung ta, awn yaun, mabuga' siya kaagi siksaun, in yadtu buga' tudju pa Allah Ta'ala. Sabab manga mabuga' pa manga lutaw, in yan biya' di' makajari. Subay tuud wayruun biya' pagiyanun manga kabugaan mangpuas sin piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban salawat salam pa panghu' natu' Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, manusiya' tiyukbalan sin Allah Ta'ala sin Qur'an, sarta' suntuan natu' ha pag-ibadat. Paunu in ilmu' gumuwa' sumaplag di ha katilingkal sin dunya, subay hibalik sin tiyap-tiyap siyulakan sin Muslim, hipangasubu bang in kakahinang hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin manga sahabat niya. Dengan damikkiyan yan, magsarang-sumpi ta pa Allahu Ta'ala in kabuhi' natu' nausal ha kabayaan sin Allahu Ta'ala. Wala' natu' nausal piyagbuang saraw. Naka natu' in kamaksuran sin pagpapanjari katu' ini. Bihaun, insya Allah, continue natu' in mawdu'. Sabab amu ini biya' dayn ha manga karal namu' iban sin napi' namu' kitab pangadjian natu', Umdatul Ahkam, nakasampay na kitaniyu mari pa babus salah. Babus salah. Naubus na in dayn ha manga tahara, in manga kuwan yadtu katan bang biyadiin. Yari kitaniyu bihaun ha kitabus salah. Sambahayang. In tiyap-tiyap kitab, bukun bimana awn tuud amun biya' laung ta in piyagbiddaan nila, di' mu manjari kawaun. Awn piyagbiddaan nila sa', bang mu kitaun in manga piyagbiddaan nila, tuud ha pagtartib sadja, sumagawa' amura. Amura in maana niya. Basta in katan sin kitab, kawaan mu pangadjian, awn dalil bayta' niya ha lawm sin Qur'an iban sin hadith, in yan sibu' da siya. Amura kuman dayn ha manga pagpaham sin lugha Arab, iban sin pagtartib sin manga ulama, dugaing-dugaing in pagtartib nila. In pagiyanun sambahayang, as-salat, as-salatu fil lughatan, laung niya ad-du'a. Amuna in du'a. Pagiyanun siya du'a. Bang siya laung niya shar'an, الأقوال والأفعال المخصوصة مفتتحة بتكبير ومختتمة بتسليم. Ha kaibanan kitab, imiyan siya laung niya, الأقوال والأفعال مخصوصة مفتتحة بتكبير ومختتمة بتسليم مع النية. Kaibanan kitab. Sumagawa' dayn di wala' siya biyutang makhsusa. Mayta' yadtu kaibanan sin manga kitab fiqh biyutang nila makhsusa? Laung ta matarrang na katu' in du'a, amuna in pangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab di ha sambahayang, labi awla Suratul Fatiha, in yan du'a salaggu'-laggu'. Du'a parsugpatan mu iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, parjanjian iban sin dayn duun nangindu'a kaw tuud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun sadja dayn di in dayn ha manga sambahayang amuin nakakampung sin sambahayang mataud. In kalagguan sin sambahayang siya in salaggu'-laggu'. Dayn ha manga amuin pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha piyaldu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakakampung sin sambahayang in pagiyanun takbir wa tahmid. Takbir manglaggu' pa Allah Ta'ala, wa tahlil. Amu pagiyanun ta la ilaha illallah, wa tahmid. Magsukul, mamudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tasbih. Amu pagiyanun ta subhanallah. Ha, yan, na-complete kaniya. Iban pagpatikupu. Pagpatikupu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duun in kabuga' ha lawm sin sambahayang. Duun in pagpanginduwaa damikkiyan. Bang kaw mari pa lugatan, pagiyanun siya, pa shar'an, laung niya, أقوال والأفعال مخصوصة, sumagawa' di ha kitab ini wala' siya bayta' makhsusa, magtuy siya bayta' muftatahatun. Kaibanan kitab, biya' na sin sambat, awn siya pagiyanun makhsusa. In hati sin makhsusa, amu in himumungan, iban sin kakahinang, amu in siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sadja. Sawpama na in sambahayang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tiyagnaan niya ha niyat sin sambahayang, pag'ubus, miyas timakbir siya himarap kiblat, ha pagtakbir niya wayruun dayng ha manga himumungan piyasud niya, dayng ha manga didikilan piyasud niya. So, amu yadtu in pag-iyanun makhsusa, siyara' sin Allah Ta'ala iban sin Rasul niya. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha pagtakbir sin takbiratul ihram, wayruun na siya nagpasud. Magtuy siya himarap kiblat, piyabuntul in tinug niya, ampa na siyayang lima niya, Allahu Akbar, sarta' iban sin niyat. Makhsusa. Di' mu siya manjari pasuran. Misan didtu ha takbiratul ihram, di' mu siya manjari pasuran unu-unu dayng ha manga dikir. Na awn dayng ha manga kabaakan ta. Dayng ha sabab sin kaawan sin manusiya', nagpatutug sila ha kajahlu nila, ha kaawam nila, فيترك السؤال, di' na sila magpangasubu. In ilmu' masi kiyakaputan nila, amu in ilmu' nakawa' nila kanda ama' nila. Amu in bang humulut takbiratul ihram, awn waktu in manusiya' kaputan pa in simintu. Salamun pa in simintu, pag-ulug sin takbiratul ihram, malugay pa magpatakiktik. Magpasud sin sipat kawhaan. Pag-ubus basahun sin sipat kawhaan, ampa sumampay, Allahu Akbar. Ini yadtu wayruun na siya na sara' sin Allahu Ta'ala. Dayng ha manga bid'a muharrama, himinang sin manusiya' biya' yadtu. Sa' wala' nahinang sin Rasul. Kitaun natu', bang mu tuud kita kitaun, magpasud kaw sin manga, misan pa unu-unu dikir. Biya' da sin magbang. Magbang, ha kitab Shaykh Fawzan Mulakhas Fiqhiyah, hisiyu-siyu dayng ha manga Muslim, muadhin. Bang siya nagbang, namassa pa siya sin manga dikir, namassa siya sin manga Qur'an, nagsalawat siya pa Rasul, in yadtu bid'a muharrama. Sabab wayruun nahinang sin Rasul, wala' nahinang hi Bilal, wala' nahinang hi Abdullah ibn Ummi Maktum, wayruun nahinang sin manga sahabat. Awn sa kakitaan natu' manga manusiya' magbang, tagnaan sin, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ampa sila magbang, bang mu kita-kitaun biya' ibadat sa yadtu. Sumagawa' wala' nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hi Bilal, ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' nakahinang hi Bilal, wala' nahinang ha jaman sin pagkhalifa, iban sin manga tabi'in. Di' maana in manusiya' naghinang yadtu nagganap siya. So, hiyukum sin manga ulama, bid'a muharrama. Di' kaw manjari magganap. Kita' natu' in ibadat, manga maingat, mila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di ha sambahayang damikkiyan, pag-iyanun siya makhsusa. Aqwal, ha himumungan, di' mu siya manjari ganapan. Wal af'al. Ini kumaha hadja kita dayn ha manga misalan niya. In pag-iyanun laung niya af'al. Biya' sin manga amuin kakahinang. Hibal ha lawm sin sambahayang. In pagtakbir sin Rasul sallallahu alayhi wasallam bihayan. Bihan, hipagharap niya lima niya ampa hipagbutang niya. Pag-ubus سمع الله لمن حمده damikkiyan. Bukun siya bihan. Imiyan kaw bihan, ربنا لك الحمد. Saukat na laung niya, ربنا لك الحمد. Hibihan mu in lima mu. Wayruun niya tu, kabakan mu dalil. Bihan da siya. سمع الله لمن حمده. Bang ha madhab Shafi'i, hipagbalik in lima nila pa daghal. Ha kitab Fiqh ala Madhahib al-Arba'a, laung niya في حالة الرفع, ha ruku' yadtu amun pag-i'tidal na, يعود على حاله قبل أن يركع. Hipagbalik in hal nila, ha wala' pa sila nakaruku'. In hal nila way nakaruku', nagbibihan. So, hipagbalik nila. Na awn dayn ha manga kakitaan ta manusiya', bang sila magiyan سمع الله لمن حمده, bihan in kanila. Bang mu asubuhun, unu in dalil? Nahinang mu nagbihan tu kaw. Amu da in isambung namu' yadtu in napangadji' namu', nakawa' namu' dayn kan ama' namu'. Allahu Akbar. Laung sin Allahu Ta'ala, وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله على رسوله. قالوا حسبنا الله ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Bang awn imiyan kanila, kari kamu, yari in bayta' sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya. In agi sin manga tau yan, حسبنا ما وجدنا. Mamarahi na unu in kiyabakan namu', ha kaamaan namu', ha kaapuan namu'. Di' na sila mabaya' pabuntulun, ha pagsambahayang, ha pagpuasa, ha pagzakat, ha unu-unu na katan. Di' mabaya'. In agi sin Allahu Ta'ala, bukun ba laung niya in kaamaan nila tu wayruun misan panghati. Wayruun misan kahidayatan. Biya' bayta' dati' sin Allahu Ta'ala. So, ha sambahayang, pagiyanun siya makhsusa, مفتتحة بتكبير. Ukabun siya sin takbir, bukun mu ukabun sin manga dikir. Pag-ukab mu sin takbir, ومختتمة بالتسليم. Khataman na sa sin taslim. Ubus na in sambahayang. Hangkan na bang mu paluag-luagun dayn di, wayruun na dayn ha manga nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam magduwa jamaa. Sa' kita kaw manusiya', ha? Kita kaw manusiya'. Awn waktu himinang, hibin in sunnah, himinang sin wala' nahinang sin Rasul. Awn yan pagkabakan natu'. Ini bukun laung ta bichara pag-atak. Sa' bicharahun ta in kasabunnalan. Bicharahun ta in kasabunnalan. Ha Islam, ha supaya mapauntul. Awn kabaakan mu dayn ha manga masajid, kamasjid-masjidan. Dayn ha sabab in manusiya' yaun nag-uus-us sila ha pagguwa' nila. Us-usun nila isab dumuwaa. Ha manga masjid magduruwa jamaa. Pagsalam naman, magtuy sila imiyan, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Magtuy sila dumuwaa. Hibin nila in dikir. Amu ini in diyaakan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in dikir ini bassa-bassa muna siya muna. Sa' awn pa magkahinang sin manusiya', ini magkarugtul natu'. Hiyukum sin manga ulama, di' kaw manjari sumalam sahingga in manga Muslim, hambuuk Muslim yaun, hambuuk taymanghud mu, wala' pa nakaubus nagbasa sin dikir ini. Sa' awn waktu in kita, misan pa nagdidikil, hirual mu na magtuy in lima mu yan. Ini yadtu, di' yadtu manjari. Sa' na magkahinang ta yadtu, manga maas taymanghud, tumtumun natu' ha dum ini. Bang kikita' mu in taymanghud mu masi siya nagdidikir, bang kaw naubus na, tagari na maubus, bang kaw kalagihan sumalam tuud. Sabab yaun pa siya masi nagdidikir, insertan mu magtuy, di' manjari, hiyukum sin manga di' siya makajari hinangun. Subay na siya maubus. Sabab in hambuuk tau nagdidikir siya, concentrate. Concentrate siya, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pag-ubus yadtu magbasa pa siya sin naulihan niya yan. Ayaw mu na magtuy insert salama. Yan in hantang sin sambahayang. Ukabun siya sin takbir, iban khatamun siya sin taslim. Assalamu alaykum. Iban wayruun na pagbihan-bihan yan. Assalamu alaykum, ukabun mu in lima mu. Laung niya, unu in maksud yadtu, laung niya, ipapaukab ku pa Allah Ta'ala in surga'. Pag-ubus in dapit mari isab. Biya' yan, sa' in kaibanan baliktad, nalaun na, na-check man, di' manjari mu ukabun, unu isab in yan, nalaun na narka', na di' mu na manjari ukabun, baliktarun nila isab kagi, bihan, unu in yadtu. Nasa pelu na tambulun isab, Allahu Akbar. Lumawag na man sila dawa sin kakainan. Yadtu di' na siya makajari. Ha, in pagsalam. Sa' tumtumun natu' pagsalam isab, paunha in imam. Pagsalam sin imam pa tuu, subay na sa sumalam pa lawm, pag sumalam pa tuu. Ayaw muna in imam. Biya' tinantangan sin pagsalam. So, amu yan in pagiyanun sambahayang, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' in sambahayang, di' siya masah bang wayruun surut niya. Ha kitab ini, siyabbut siya laung niya, muna-muna in surut, bayta' na dayn di amuna in pagsud sin waktu. دخول الوقت، الدخول الوقت مفروض. وهو laung niya, وهو الشروط الثاني. Ha kitab ini hikaruwa, ha kaibanan kitab, bayta' siya, biya' sin Mulakhas Fiqhiyya, panagnaan surut. Sa' awn dayn ha pagpapanaw sin manga ulama, ha pagtawag nila sin pagiyanun surut. Pagiyanun nila surut laung niya al-wajib wa shurutul sihha. Shurutul wujubus salah wa shurutus sihhatus salah. Pagiyanun sin manga sila. Ha papanaw sin Malik, tu. شروط وجوب الصلاة وشروط وجوب الصلاة وشروط صحة الصلاة. Yan. In Imam Shafi'i, duwa. Duwa in papanaw niya. شروط وجوب الصلاة وشروط صحة الصلاة. Hati niya surut sin hikawajib sin hangkatau yaun ha sambahayang. Biya' na sin unu, biya' na sin akil balig. In akil balig, mawajib kaniya, sumud na kaniya, in hati niya in sambahayang, siyarat na kaniya in sambahayang, bang siya akil balig na. Iban sin tau taga akkal. Iban sin Muslim. Adapun in kafir, wayruun siya nakasud. Amu yadtu in pagiyanun dayn ha manga shurut wujubus salah. Bang sihhatus salah, amu in hikarayaw sin sambahayang, amu na laung ta, muna-muna bayta' sin kaibanan, pagsud sin waktu. Dayn di siyabbut niya, pagka kitab na usal ta laung niya, amu na in pagsud sin waktu. Mayta' subay ta ingatun in pagsud sin waktu? Biya' sin agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' nasabbut dayn di, laung niya, وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Tindugan niyu in sambahayang. Bunnal tuud in sambahayang, hipatunay sa hitindug siya yaun, ha waktu siyukat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya awn tuud waktu muayyan bayta' sin Allah Ta'ala, ha salatun mafruda. Amu in sambahayang wajib, sambahayang fardu, bukun siya sunnat. Salatul maktuba. Awn tuud siya waktu piyangayu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, damikkiyan, in sambahayang piyangayu' sin Allah Ta'ala waktu niya, hambuuk pa dalil, laung sin Allah Ta'ala, وأقم الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Tunayan niyu in sambahayang, tindug kamu sin sambahayang, tunayan niyu in zakat, iban ruku' kamu sarta' sin magruruku'. Ha kaibanan dayn ha manga ulama, kiyawa' nila in dalil yadtu, dalil sin jamaa. Dalil sin jamaa, sambahayang jamaa ha masjid. واركعوا مع الراكعين. Ruku' kaw ha sarta' sin magruku' bima'na jamaa. Sambahayang jamaa, ha manga kausugan. Dayn ha sabab yadtu, kumawa' kita dalil dayn ha hadith Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. عن أبي عمرو الشيباني, in ngan niya laung niya, in ngan niya اسمه سعد بن إياس. قال حدثني صاحب هذه الدار. Nagsuysuy sa laung niya, suysuyan kami sin tagdapu sin dar ini. Pag'ubus inisyara niya yadtu, sin lima niya manunjuki ad-dar Abdullah ibn Mas'ud. Hi Abdullah ibn Mas'ud. وقال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي أعمال أحب إلى الله عز وجل. Nasubu ku laung niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, unu in kakahinang labi kabayaan, kalasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mahasuchi, Mahatinggi. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الصلاة على وقتها. Manunjuki in sambahayang awn tuud waktu tiyugila' kaniya sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya. Sambahayang ha waktu niya. Sambahayang ha waktu niya. قلت ثم أي؟ In agi ku mahuli unu? بر الوالدين. Amuna in pagbakti pa duwa maas. قلت ثم أي؟ Nangasubu na isab sin agi ku laung niya, mahuli unu pa? الجهاد في سبيل الله. Magbunu' ha dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bima'na magbunu' karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, in ma'na sin ijmal sin ayat, hadith ini, laung niya, سأل ابن مسعود رضي الله عنه أنه النبي صلى الله عليه وسلم عن الطاعة لله. Nangasubu hi Abdullah ibn Mas'ud pa Rasul sallallahu alayhi wasallam sin kakahinang pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang unu tuud in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakahinang kabayaan niya amu in hikasuuk iban sin tungbas sa taud-taud. Unu in kabayaan sin Allahu Ta'ala kakahinang iban sin tungbas sa taud-taud makawa' niya. In sambung kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyatarrang kaniya magtuy, in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in sambahayang ha waktu niya. Amu yan, in dayng ha manga, misan pa isab kaw nagsambahayang mafrud. Amun manga kafardu-farduan, bang isab bukun ha waktu niya, awn waktu di', biya' style di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sana lapayun namu', muna-muna ginhawa-baran namu'. Magpakahinang kami sin magsambahayang bukun ha waktu niya. Dayn ha sabab sin kalamahan sin pag-iman, awn waktu pagbati' mu late na. Awn waktu misan pa yaun kikita' mu in waktu, mangistori kaw limingkud hangkaray, pagsayu mu, limawi na sin waktu. Pag'ubus lisuan na kaw pa masjid, sumambahayang na kaw ha bay. Ini yadtu kalamahan sin pag-iman, magkahinang sin ginhawa-baran namu'. Subay yadtu hipanginduwaa ta iban pangayuun ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaampunan. Mayta'? Misan pa kaw nagsasambahayang, in sambahayang bihadtu, maman isab palayaun kita sin Allahu Ta'ala, pagtawbatan ta, makakari kita mag-ibadat sambahayang amun kabayaan tuud sin Allahu Ta'ala, tiyatagaman sin Allahu Ta'ala amun siksa' adlaw akhirat. الذين صلاتهم ساهون. Laung sin Allah Ta'ala, الذين هم صلاتهم ساهون. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. فويل للمصلين. In wailul, wayruun kalima fi'il niya, masdariya siya. Wayruun kabakan mu fi'il sin kalima wailul sa' masdariya siya, in maana niya, kabinsanaan. Kabinsanaan ha manga sila magsasambahayang. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Amu in manga sila, in sambahayang nila piyapahil-pahil. Sumagawa' in manga kalupahan mu, makatug kaw, wayruun kaw nakalamud ha pagpahil-pahil. In kalupahan mu iban sin nakatug kaw, wayruun kita nakalamud ha magpahil-pahil. Sa' in pagiyanun didtu, misan pagkikita' mu na in waktu, alam mu mahawa' da ba? Asal da in sambahayang sin magrib yaun, mahawa' pa, way pa in isa. Sa' amu in sambahayang sin isa mahawa' pa, wayruun pa in subu. Misan manga lisag 9, lisag 8 sumambahayang. Atawa kan sin manga dur, way pa in lisag 7. Na biya' hati pagiyanun pahil-pahil. Sa' bang biya' kiyalupahan mu, usalam kaw kabisihan, ubus wayruun tuud dayn ha manga katanaman mu yaun, wayruun dangi' niya. Sa' ayaw mu dara na ha kabuhi' mu. Ayaw mu dara na ha kabuhi' ta. In sambahayang, siyukat sin Allahu Ta'ala, timindug ha waktu niya, biya' na sin dayn di. So, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, marayaw na lecture hi Sheikh Fahad in pagsud sin manga waktu sambahayang duhur. Allahu a'lam bang awn dayn di nasabbut ha kitab ini in biya' manga pagsud sin waktu duhur. In pagsud sin waktu duhur, amu in ganta' kimiyas in suga, in pangindanan, bang sawpama timindug kaw ha pantay, kimiyas na in hangkatiyu'-tiyu' in lambung mu, pag'ubus in lambung mu, biya' sin lanjang mu. In lambung mu, biya' sin lanjang mu. In yadtu simud in duhur. Pag'ubus, pagsud sin asar, in lambung mu, biya' na dagbus mu. Hati niya mahawa' na siya, ubus biya' na dagbus mu in lambung. In yadtu pagsud sin asar. In pagsud sin magrib, amu in pagtugum sin suga, pag'ubus awn pagkakita' mu dayn ha manga pula-pula ha duhul sin langit, in yan magrib. Laung sin manga ulama, in waktu sin magrib hawpu', bang natu' kitaun. Amura in pagtugum sin suga, pag'ubus awn pa makapin sahaya-sahaya, na di' sa kaw manjari in suga wayruun pa siya timutugum, subay siya tumugum. Pagtugum sin suga, awn pa yan kakitaan mu sahaya hangkatiyu'. Ha duhul sin langit, pula-pula, amu yadtu in magrib. Bang laung sin manga ulama, pagsud sin tigidlum, nalawa' na in magrib, isa na siya. Hangkan na misan ha Ramadan, mayta' siyunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in dayn ha manga Muslim magbuka sila tamar sadja, atawa kan gatas, in maksud papasun sin waktu magrib. Iban sin sambahayang jamaa. Hawpu' da san in waktu magrib. Bang yadtu timigidlum na amu na in isa. Simud na in isa. Na bang ha manga fajar, awn siya pagiyan waktu sin fajar, pagiyanun amun fajar sadiq, iban sin fajar kadhib. In fajar sadiq, bakas ta na-explain dayn di, amu in sumaplag in puti' ha duhul sin langit, continue sa dayn didtu, paruhul-paruhul. Bang sawpama di katu' in pagguwa' sin mata suga, dayn di, pag'ubus in kiblat ta didtu, kakitaan ta didtu subay sin fajar gumuwa'. Ha pagguwa' sin suga. Bang in kiblat harap madtu, dayn di siya. Biya' sin ha hula' Libya, baliktad. In kiblat, amuna in subangan. Subangan. In katu' sadlupan in kiblat ta dayn di. Sabab in agarun yan, bukun siya in pagtugum sin suga, tumtumun natu'. Bukun siya pagtugum sin suga in pagiyanun kiblat. In kiblat amu in Ka'bah. Mabiya' kita sin suysuy. Amu in naghadji na awn waktu manusiya' maghajj. Kulang in pagpangasubu ha kahalan sin sambahayang. Limiyu kita magtuy sin hambuuk parkala' sin Islam sa' wala' ta pa naingat marayaw bang unu in sambahayang. Biya' diin in sambahayang. Na Allahu a'lam bissawab bang sawpama sahih in kissa, in suwi-suwi, sabab in kissa ini, in suwi-suwi ini, awn sahih, awn bukun. Allahu a'lam bissawab. Hati niya, didtu ha hula' Makkah, mabaya' magsunnat, nangasubu bang hawnu in sadlupan. Hawnu laung in sadlupan. Na tiyudluan na hadja sin shaykh niya, laung niya yan in kiblat. Harap na kaw mawn, na kaw maglag sin sadlupan. Na bang kaw ha Makkah, magharap na kaw mag-alup na pasal in kiblat amuna in Kaaba. Yan. In kariasal sin kiblat sin Muslim, bukun siya Kaaba in panagnaan didtu ha Baitul Maqdis. Masjidil Aqsa, panagnaan kiblat. Pag-ubus amu in biyalik, piyakari sin Allah Ta'ala pa Makkah. Miyadtu manga miyula sin Allah Ta'ala. Ampa bang awn fajar gumuwa', dayn di siya babak, ini yan bukun siya fajar. Wayruun pa siya fajar. Wayruun pa siya in fajar. Subay na amu in gumuwa' guwa' dayn didtu, ampa siya sumud in fajar. So, paluag-luagun ta dayn ha manga sumunud sin hadith, laung niya birrul walidain. Amuna in pagmarayaw ha duwa maas. In dayn di ini siyabbut siya ini, in pagparayaw ha duwa maas, sambil bayta' ha manga Qur'an, piyapaglimbang sin Allahu Ta'ala in pagtawhid, iban sin amu in bakti ha duwa maas. Biya' sin ayat sin Allah Ta'ala, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Hati niya, sin qadar itu, amu in piyardu, wajib kaymu sin Allahu Ta'ala in magtag-ipun kaw kaniya. Manunggal ikaw pagtag-ipun kaniya. Di' kaw magsirik hangsulag unu-unu. Iban pagparayaw kaw ha duwa maas mu. In pagparayaw ha duwa maas, bukun sadja ha kabuhi' nila, sambil ha kamatay nila. Biya' diin in pagparayaw mu ha duwa maas mu ha kabuhi' nila. Na manga maas taymanghud, ayaw ta in maas ta hinangun biya' panyak. Awn waktu in manusiya' kabakan ta, in maas nila biya' hantang panyak. Kapanyapan. Bang mu hibalik ha kahalan sin maas, duwa ina', hambuuk ama', hambuuk ina', hati niya duwa sila ini. Anak nila hangpu', labi awla in ina', kagausan in anak nila ayurahun katan. Allahu Akbar. Bihan tamungun, adjalan pagkaun, payguan pa in kaibanan. Ha? Dihilan sin pakain-pakain madtu mari katan. Sa' paglaas sin maas, 10 anak yadtu, kasigpitan katan. Awn waktu mag-ampa pa. Iyutu isab laung niya matuud tinggal di' na bukun paridtuun kaniya. Yari na ini nagkanat na manga tay, nagkanat na ihi ini. Allahu Akbar. Luwa pa bang sawpama in bāy sin hambuuk anak yaun malingkat. Tiles da kuman. Pagamahan na ini na bang sawpama makaihi. Ampa in maas, in tau bang siya lumaas na, magbalik in pikilan niya biya' sin kabata'. Maluhay siya mangdada'. Bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na awn waktu, mabiya' panyap laung ta, in panyap bang siya ba'gu di' display-display sin tau, ha? Liyalanu'-lanuan. Sa' bang dumaan na hawnu hibutang ha garahi. Bang niya, mamina ba'gu. Na biya' hadtu awn waktu in manusiya'. Dihilan in ina' bāy-bāy sibi'-sibi'. Piyarurugaing. Na luwa pa bang sawpama in ina', awn sakit laung sin manga duktur, sakit makalamin. Dugaingun in pagkaun. Allahu Akbar. Na ha ini in pagparayaw ta maas ta. Ampa in ina' yadtu bang kaw masakit, la ilaha illallah. Aku di' makatug. Aku di' makatug bang ina', bang kaw masakit ha jaman mu yadtu. Bang ina' mu makusug, ha jaman kaw makusug da isab, iban pa alta' mu bang kaw masakit, magsusa da ina' mu. Sa' bang limamma na ina' mu, awn waktu biya' hadtu masuwi-suwi ta, Allah, kalupahan da in kaagi-agi sin ina'. In manga manusiya' biya' hadtu, masha Allah, subay magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn waktu misan pa nagtatag-ipun pa Allah Ta'ala, awn waktu misan pa tagapanghati. Magkabangga in parkala' ini. Na subay tali-taliun natu'. Laung sin manga ulama, in surga' ta di ha babaw sin dunya, amuna in pagtaat ha maas. Na sawpama nawapat na sila. Biya' diin na ba in pagdayaw ta ha nawapat na sila? Na awn waktu isab makasubra in lasa. Pagwapat ina' niya, laung sin manga lasi, "Anay mu kubulan ina' mu sin pagkubul manuk-manuk. Ya ama' mu sin pagkubul manuk-manuk." Mayta' tuud tuwan? Na imu na hinanga biya' sin hinang sin manga kaguruhan yan. Di' kaw masipug, in tau sin lasi amu magkari. Misan da kuman sumbay'an, di' mu kasumbay'an. Pagjamu-jamuhi laung niya. Allahu Akbar. Pagjamu-jamuhan. Na didtu isab gumuwa' in lasa niya kan ina' niya, jamu-jamuhan niya. Mami siya manga duwa sapi', manga 20 karut bugas, complete katan, kumawa' imam magtahlil, nung nalasa kan ina' niya. Sa' tumtumun natu' in ibadat yadtu di' sumampay kan ina' niya. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. العمل الصالح. Bang mapatay na apu' Adam, bugtu' in katan ibadat niya, malaingkan tu parkala'. Ibadat niya, amal salih. Sadaqatul jariyah. Piyagsarak-sarakka niya. Kabuhi' niya biya' sin manga masjid, biya' sin manga lunggak. Hangkan in manga Arab biya' yaun nagtuyu' sila nag-indayan Arab, nagtuyu' sila nagpahinang masjid, pakapakal niya hula'. Nagpara sila sin maghinang lunggak. Sabab tiyap-tiyap tau makakawa' sin tubig yadtu, awn karayawan. Magpasang kaw dan, ilaw, dan lalabayan sin manusiya'. Yan, hambuuk dayn ha manga ibadat, sambil kaw ha lawm sin pakubulan, continue in ibadat. Ibadat. Iban sin ilmu' mu nagmumpaat ha manusiya', kiyahindu' mu ilmu' nafi'. Ayaw hadja ilmu' malaung in manusiya'. Sambil isab ha lawm kubul, bang in manusiya' kiyahindu' mu sin ilmu' laung, sambil pa lawm kubul, iyurul kaw sin kangian. La ilaha illallah. Sa' bang ilmu' nagmumpaat, amun ilmu' bunnal tuud, daakan sin Allah iban sin Rasul, kiyahindu' mu manusiya', amu yadtu in continue. Iban sin anak niya manginduwaa kaniya. Adapun in manga pagsumbaya' yadtu, di' yadtu sumampay kaniya. Na ampa mu yan in manusiya' patumtuman sin manga biya' yadtu, lasa kan ina' niya, laung niya nagpajamu-jamu ba. Bang kamu in asubuhun ku in kalima magpajamu, biya' diin. Bukun ba in magpajamu bang in manusiya' datungan kakuyagan? Sawpama niya laung niya biya' manga awn anak ku, bang mura-mura in anak ku yaun makapass board, mahinang doktor, in aku magpajamu. Hati niya nagpajamu kaw isab sin kuyag. Bang in manusiya' kiyamatayan, wayruun sa man manusiya' kiyamatayan, magtuykud na laung niya. Alhamdulillah, miyatay na hi ina'. Misan pa isab biya' diin in biya' kahalan sin manusiya', amu in biya' panguwan-kuwan niya kan ina' niya, bang mapatay, tumuud da sin luha'. Hati niya masusa ra. Masusa ra in manusiya'. Na ha biya' yadtu di' mu siya matawag pajamu. Bang biya' yadtu kuwan kita kaman. So in manga yadtu wala' sa nahinang sin sara'. In hinang sin daakan sin agama katu' upat parkala'. Bang awn mapatay, liguun, saputun, sambahayangun, hikubul. Way. So, na biya' diin na laung ta isab in pagparsugpatan sin ibadat ta, in pagparayaw ta ha ina' ta. Na in hinangun mu diyaakan kaymu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang awn sawpama kakahinang hi ina' mu, continue ha. Sawpama in kariasal hi ina' mu kay ama' mu in siya matagi siya magsarakka ha daig bay. Adlaw-adlaw Jumaat in siya magpakaun. Subay mu hinangun in yadtu hinang hi ina' mu. Continue mu in kakahinang hi ina' mu. Masi-masi siya sumampay madtu. Iban sin pagpanginduwaa mu. Continue. Amu yadtu in pagparayaw ta ha maas bang sila waktu na sin ha lawm sin kawapat. Yan manga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini katu' niya amu in jihadu fi sabilillah. Laung sin manga ulama, laung niya bitarki in hibin sin manusiya' sin siyulakan sin Muslim in magjihadu fi sabilillah. Nagiyan siya kitab laung niya, wal a'udhu billah. Nagpatiribun siya. Sabab in pagbin sin pagjihad, hadamul Islam. O hadamul Islam, hikalarak sin agama Islam. Hikalarak sin agama Islam. Bukun sa yadtu in pagjihad yadtu ikaunu ba ini. Laung ta kamu malarak in agama Islam. Bang mu biniin in pagjihad fi sabilillah, amu na tuud tiranan malarak in Islam. Iban in manga tau dayn duun kaniya, mabaya' in pangatud sin manga kafir, sin manga Yahud. Maig na in kusug nila. Biya' sin agi sin Allah Ta'ala, ولله العزة وللرسول وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Tartantu in manga munafik, in sila wayruun baya' nila sin manga parkala' yan. Sa' in manga mattan mu'min pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, misan di' nila kagausan sin ginhawa-baran nila, masi-masi in niyat nila. Nagniniyat. Ini pagbin sin parkala' ini, pindahun, mapinda in pagnakura' nila, marugaing. Mabaya' Mabaya' in nakura', nagnanakura' kanila, ha hula' nila. In siya ini, piyaldu' siya ha tiyap-tiyap siyulakan sin Muslim. Ha kaibanan laung niya fardu kifaya, in kaibanan fardu ain. Fardu kifaya, in kaibanan naghukum fardu ain. Bang fardu ain, subay in katan. Sumagawa', kiyuwan na dayn laung niya fardu, agun fardu in katan sin Muslim. Ampa nabiyulian, in manusiya' dayn ha manga siyulakan sin Muslim, di' siya magniyat. Laung niya, مات على شعبة من النفاق. Bang in manusiya' wala' siya nagniyat ha kabuhi' niya sin umatubang ha satru', mapatay siya ha lawm kamunapik. Mapatay siya ha lawm kamunapik. So, in sakaula-ula, in tiyap-tiyap siyulakan sin Muslim, subay sila magniyat. Ha makagaus, subay sila himinang. Di' makagaus, pakusugun nila in niyat nila. Sabab simaplag in agama Islam, hikapamarinta in agama Islam, subay ha parkala' ini. Tumtumun natu'. Di' hikapamarinta in agama Islam ha paglingkud natu' ini. Di'. Bunnal in manusiya' imingat. Imingat sin pag-agama. Imingat sin pagsambahayang. Imingat sin unu-unu katan hukuman. Sa' di' siya hikapamarinta. Bang sawpama, bat ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kiyapamarinta nila in pagda'wa, di' na sa yadtu sila patubangun sin Allahu Ta'ala. Amu in laung niya magda'wa na sadja sila. Di'. Sa' naawn nila in imatubang ha satru', tiranan amu in kiyapamarinta nila. Sabab awn dayn ha manga parkala' sin manusiya' tiyumpukan, di' mu sila mabaya' da'wahan, sabab in sila makusug. So in pagda'wa kanila kusug da isab. Biya' da sin manga maksiyat. Awn dayn ha manga tau naghinang maksiyat, amu in maksiyat agun mara in kawman, di' kagausan sin malalamma. Biya' na sin manga ulama, malamma kita, wayruun dayn ha manga kusug. Kay sin taga kusug amu in sulta pakianun, taga sila manga parinta. Sila in taga kusug, mīg sin manga parkala' yan. Biya' sin agi sin Rasul, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، ذلك أضعف الإيمان. Laung hi Sheikh Fauzan, in yadtu bisulta, in biyadihi, amu in lima yadtu manga magay, bisulta, amu in taga kusug, taga nagnanakura'. Di' makagaus, amu yadtu in, misan da kuman duwaa. Ha tū parkala' ini, matarrang in manga sahabat, ini pagpangasubu nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, kakahinang hikasūk nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ampa in di' katu' dugaing bang magpangasubu. Dugaing in pagpangasubu sin manga kaibanan. Damikkiyan hadith ini matarrang, manga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Rasul sallallahu alayhi wasallam magjawab siya ha tiyap-tiyap kahalan sin tau magpangasubu. Bukun katan sin magpangasubu sin Rasul amu-amu ra in pagsambung niya. Bang sawpama awn tau mangasubu in kakahinang niya yaun biya' awn makasuy-suy laung niya, kuwan ini magdugal sadja in hinang. Biya' sin hambuuk sahabat, nangasubu laung niya, "Rasulullah, induy kunu' aku sin unu hinang labi marayaw." In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "لا تغضب." Laung niya, "Unu pa?" Laung niya, "لا تغضب." Biyalikan, "Unu pa?" "لا تغضب." Amura in bayta' sin Rasul kan, sabab in tau yadtu, magdugal sadja in hinang niya. Subay in manusiya' napupu' na in dugal niya, makahinang sa ibadat marayaw, sambil hikasūk niya pa Allahu Ta'ala. Sabab in manusiya' isab dayn ha manga malisu' magsambahayang ha waktu niya, na yadtu damikkiyan in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In pagpangasubu sin ilmu' tumtumun natu', bukun sadja siya papalabay dayn ha manga magnasihat biya' ini. Misan in magpangasubu, makajari kaw mangasubu, kaingatan mu in parkala' yaun, hipangasubu mu atawa nagli-lecture, in maksud pahatiun mu in hambuuk taymanghud mu. Bihan manga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So mura-murahan, hambuuk nasabbut ta dayn ha manga surut sin sambahayang amuna in pagsud sin waktu. Pagsud sin waktu. Sabab di' kaw makajari sumambahayang bang in waktu wala' pa siya simusud. In yan dayn ha manga surut sin sambahayang. Hikasa sin sambahayang subay sumud in waktu ampa kaw manjari sumambahayang. Hangkan in tiyap-tiyap Muslim subay na ingatun in waktu. Di' da isab kaw makajari magbang bang di' pa isab sumud in waktu. Awn yan manusiya', dayn ha sabab sin pag-apas-apas laung niya in magbang, in labi marayaw kamu mag-apas-apas kamu magbang, na umapas isab in hangkatau, magtuy madtu pa masjid. Didtu ha unahan sin mimbal, kiyakaputan na sa in mic. Pagkita' sin imun iban daw mag-apas, timindug magtuy misan hangka minit pabangan. Adakala nakaagawan kita, awn yan bihan tau. Pagkita' mu, laung niya hangka minit pa sa yadtu, mayta' tubiyangan na ikuan yadtu. Di' yadtu manjari. Di' manjari magbang in magbabang bang wala' pa simusud in waktu. Sabab in pagbang, i'lamu biddukhulil waqt. In yan pagpamahalayak, pagpatarang, pamaytai, sin simud na in waktu. Bang wala' pa simusud in waktu, ayaw kaw magbang. Di' manjari ha sara'. Damikkiyan, manga kiyaulungan sin Allah Ta'ala, di' da isab kita manjari sumambahayang bang wala' pa simud in waktu. So, mura-murahan amu yadtu in mawdu' ha adlaw ini dayn ha manga hambuuk hadith, nakawa' natu', kalu-kalu susungun, balik yadtu, kaganap-ganapan natu', iban pangayuun ta pa Allahu Ta'ala, in kitab ini maubus natu'. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.